Czajnikowy.pl. Dobra herbata. Rooibosy, hanejbusze, napary owocowe i ziołowe to, na co byliśmy skazani, kiedy nie chcieliśmy pić lub nie mogliśmy pić kofeiny. Mam tu na myśli osoby mające problemy z ciśnieniem, dzieci, osoby, które mają problem ze spaniem na przykład lub ciężarne kobiety. Dla nich nie było właściwej herbaty, którą mogliby się cieszyć, ale nie dostarczając sobie kofeiny. Istnieje coś takiego jak herbata bezkofeinowa i dzisiaj się tym zajmiemy. Porównamy ją z jej odpowiedniczką, ale kofeinową. Będzie to nowa alternatywa, która pozwoli cieszyć się herbacianym smakiem i brakiem kofeiny w naparze. Kofeina to alkaloid, który roślina produkuje dla obrony przed roślinożercami. Nie tylko zwierzętami, ale też owadami, przede wszystkim owadami. Mówiliśmy o tym już przy okazji odcinka na temat kofeiny. Większość zwierząt unika raczej roślin, które zawierają tego typu substancje, na przykład nikotyna, właśnie kofeina i inne takie powiedzmy psychoaktywne i gorzkie w smaku związki. Człowiek natomiast upodobał je sobie, stąd popularność herbaty, między innymi właśnie przez zawartość kofeiny. Okazuje się, że są osoby, które, jak mówiłem, raczej tej kofeiny powinny unikać, ale nie chcą rozstawać się ze smakiem herbaty. Jak się więc pozbyć kofeiny z samego, no nie naparu, ale suszu, ponieważ kupujemy herbatę bezkofeinową w postaci suchych liści do zaparzenia. Jest na to kilka sposobów. Przede wszystkim są to metody chemiczne. Mamy związki, które reagują z kofeiną, potrafią ją wychwytywać i wiązać. Krótko mówiąc, pozbywać się jej z liści herbacianych. Jest to octan etylu i chlorek metylenu. Tylko że problem jest z usunięciem ich w 100%. Octan etylu jest to substancja, która w herbacie występuje, no i nie jest aż tak toksyczna, szkodliwa. Mogło właściwie by jej nieco w herbacie zostać. Niestety ona pozostawia bardzo chemiczny posmak. Jest to nieprzyjemna cecha takiej herbaty. Niechętnie ją pijamy. Z kolei związki chloru raczej są toksyczne. Tutaj powinno to być nie więcej niż 5 ppm powinno zostać w samej herbacie tej substancji, czyli 5 cząstek na milion. Jest to bardzo nieduża ilość, no i trudno jest usunąć w pełni z herbaty właśnie chlorek metylenu. Jak się w ogóle usuwa kofeinę za pomocą tych substancji? Przede wszystkim albo moczy się same liście herbaciane właśnie w tych roztworach, albo parzy się tak jakby herbatę, wyciągając z niej napar, usuwając z niego całą kofeinę i cofając go z powrotem do liści, dzięki czemu po wyschnięciu właściwie nie powinna się ta herbata niczym różnić od zwykłej, poza tym, że nie ma kofeiny. Najczęściej używaną i najzdrowszą oraz najlepszą metodą na pozbycie się kofeiny jest traktowanie jej dwutlenkiem węgla w warunkach podniesionej temperatury i bardzo wysokiego ciśnienia. W ten sposób gaz wchodzi w swój stan nadkrytyczny i jego maleńkie cząsteczki są w stanie wydostać małe cząsteczki kofeiny, nie naruszając przy tym większych cząstek wszystkiego, co w herbacie cenne, czyli polifenoli, związków aromatycznych, no wszystkiego, co powinno zostać, żeby herbata była wciąż pyszną, wyśmienitą herbatą. Niezupełnie już stosowane kiedyś były metody moczenia po prostu herbaty. Robiło się napar i właściwie wypłukiwało się wodą, pozbywało się tej kofeiny i z kolei suszyło się to z powrotem. Praktycznie już tego nie używamy, ale to jest ta pierwsza metoda, jaką w ogóle wynaleziono na pozbycie się kofeiny. Zaparzymy sobie teraz dwie herbaty ceylońskie. Jedna to jest zwykła herbata z Ceylonu, zwykła czarna, zawierająca kofeinę, bez żadnych tam usuwań. I druga, praktycznie identyczna, również ze Sri Lanki, herbata pozbawiona kofeiny, dekofeinizowana, czy jak to się tam ładnie mówi. Wolę po prostu herbata bezkofeinowa. Just live your life like each and every moment is blessed, yeah. Just live your
Zaparzone herbaty nie różnią się od siebie bardzo. Ta jest nieco ciemniejsza. Tutaj mamy zwykłego Ceylona, tutaj mamy Ceylona bez kofeiny. To już obalamy pierwszy mit, że słabiej się naparza. No ewidentnie napar wyszedł mocniejszy. Będziemy teraz wąchać i wreszcie kosztować. No pachną praktycznie identycznie. Bardzo przyjemną herbatą ceylońską. Z taką jakby lekko jabłkową nutą. Skosztujmy bezkofeinowej. Wyśmienita ceylońska herbata, w 100% poprawna, zwyczajna i niczym właściwie się nie różniąca. Nie rozpoznałbym, no jeszcze za wcześnie, żeby poczuć, czy jest kofeina, czy nie, ale generalnie smak klasyczny dla Ceylona, lekko dymny, troszeczkę w nuty takie orzechowe wchodzi i nie wiedzieć dlaczego mnie przypomina akurat takie bardzo dojrzałe, słodkie jabłko, wręcz takie nawet smażone jabłko z orzechami, takie dymne, smażone jabłko z orzechami, bardzo dobre. Głęboki, pełny napar i aromat. Sprawdźmy zatem zwykłego. Porównajmy, czy tutaj może smak kofeiny coś zmienia. Praktycznie ten sam smak, ani bardziej gorzka, ani bardziej słodka, ani bardziej aromatyczna. Zupełnie te same herbaty, można by powiedzieć. Oczywiście są z różnych plantacji, więc subtelne nuty są, ale również pełny, głęboki bukiet Ceylona, zupełnie jak w przypadku bezkofeinowej. Wniosek taki, różnicy w smaku nie ma. Pozostaje ona w takim razie tylko i wyłącznie w działaniu i to już trzeba sobie na własnym ciele fakultatywnie sprawdzić, a najlepiej napić się wieczorem i popatrzeć, czy spokojnie zaśniemy. To tyle na temat herbaty bezkofeinowej. Zapraszamy na czajnikowy.pl po więcej i czekamy również na Wasze opinie na temat bezkofeinowych napojów na wieczór. Do zobaczenia.